Herkese merhaba. Alaz Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmekte olduğunuz bu kısa kollu yazlık bluzun yapımını anlatmaya çalışacağım. Adı Yaza Merhaba Bluz. Kullandığım ip şöyle göstereyim. Makara şeklinde satılan pamuk içerikli %100 pamuk bir ip. Tek katı ince olduğu için şöyle göstereyim. Ben 2 kat olacak şekilde sardım ve o şekilde ördüm. İpin kalınlığına bağlı olarak da 3,5 numara şiş kullandım. Şimdi örgüye yakadan başladım. Yuvarlak roba şeklinde ördüm. Roba artışlarıyla robayı tamamlayıp sonra gövdeyi, ardından da kolları dikişsiz bir şekilde ördüm. Yakadan başlarken 40 cm misinalı şiş kullandım, 3,5 numara. Sonra gövde büyüdükçe 100 cm misinalı şişe geçtim. Yine kollarda da 40 cm'lik misinalı şişle dikişsiz bir şekilde ördüm. Ben bluzu M beden için ördüm. Videoda small bedenden X large bedene kadar sayıları paylaştım. Dilediğiniz bedeni örebilirsiniz. Ben medium beden için 350 gram kadar ip kullandım. Sizin öreceğiniz bedene göre ip ihtiyacınız değişecektir. Evet, dilerseniz yapımına geçelim. Evet, örgüye başlarken her zaman olduğu gibi bir tane deneme örgüsü ördüm. Ben şöyle makara şeklinde satılan organik pamuk bir ip kullanacağım. Bunu 2 kat olacak şekilde, bakın bu şekilde sardım ve böyle kullanacağım. Şimdi 2 katlı haliyle ipimin şöyle bir deneme parçası ördüm. Bu deneme parçası üzerinde şöyle bakın, 10 santimetrede kaç tane ilmek olduğunu saydım. 26 buldum. Buradan 1 santimetre için 2,6 ilmek değerine ulaştım. Yine aynı şekilde bu örgü üzerinde 10 santimetrede kaç sıra olduğunu saydım. 35 buldum. Buradan da 1 santimetre için 3,5 sıra bilgisine ulaştım. Ben bütün hesaplamalarımı bu bilgilere göre yaptım. Siz de kullanacağınız iple lütfen bir deneme örgüsü örüp bu değerlerle aynı veya çok yakın değerleri elde etmeye çalışın. Bu durumda istediğiniz boyutta örgüler örebilirsiniz. Hesaplamalarımı 4 beden için yaptım. Small, medium, large ve x large. Ben videoda medium beden için örgümü öreceğim. Siz de diğer bedenlerle isterseniz örebilirsiniz. Şimdi bu şekilde deneme örgüsünü mutlaka örmenizi tavsiye ediyorum ve örgüme başlıyorum. Evet, örgüye yakadan başlayacağız. Ben medium beden için öreceğim. Başlangıç ilmek sayıları bedenlere göre bakın bu şekilde. Medium beden için 130 ilmekle başlayacağım. Dilediğiniz yöntemle ilmek alabilirsiniz. Şöyle yeterince ipimi ayırıp ilmek almaya başlıyorum. 130 ilmek alıyorum. Bu arada şiş numaram 3,5 numara. Yakadan dikişsiz bir şekilde öreceğimiz için 3,5 numara 40 cm misinalı şişle başlıyorum. Örgünün ilerleyen kısımlarında yine 3,5 numara 100 cm'lik misinalı şişe ihtiyacımız olacak. Evet, 130 artı bir tane de fazladan toplamda 131 tane ilmek aldım. Şimdi o bir tane fazlalık ilmekle iki ucunu ilmeklerin birbirine bağlayacağım. Şimdi burada şu noktada bakın, şu örgünün alt ucunu takip ederek dönmediğinden ilmeklerinizin emin olun. Şöyle bakın, düzeltiyorum ve bu şekilde birleştirmeye hazırım. Şimdi bu fazladan aldığım bir tane ilmeği sol şişten sağ şişe geçiriyorum. Geçirdim ve onun içinden buradaki ilk ilmeği bakın şöyle alacağım. Düşürdüm o ilmeği, fazla ilmeği, ve ilmeği yerine taktım. Bu sayede iki tarafı birleştirmiş olduk. Şöyle ipimi de çekiyorum. Burası örgümüzün başlangıç noktası olacak. Bunun için bir tane işaretleyici yerleştiriyorum.
Şimdi buradan itibaren lastik örmeye başlayacağız. Lastiğimiz bir düz bir ters olacak. Klasik lastik örebilirsiniz. Ya da başlangıç noktası biraz daha esnek olsun diye ben daha önceki videolarımda da paylaştım. O yöntemi kullanacağım. Siz kendi tercihinize göre başlayın. Şimdi bu bahsettiğim yöntemde düzleri alttan alarak şöyle örgünün altından çevirerek alıyorum. Tersleri normal örüyorum. Bakın böyle ilk ilmeğim düz ilmek. Onu şöyle buradan örmek yerine şişimi şöyle örgünün altından geçiriyorum. Bu ilmeği şişime alıyorum. Ve şöyle bir takla attırıyorum o ilmeğe. Sonra şişe takıyorum. Ve örüyorum. Bu yöntem biraz daha esnek bir başlangıç sağlıyor. Bunu kullanabilirsiniz. Şimdi tersi normal öreceğim. Düzü yine bakın böyle alttan şişimi geçiriyorum. İlmeği alıyorum. Şöyle bir çeviriyorum ilmeği. Tekrar şişe takıyorum ve öyle örüyorum. Tersi normal örüyorum. Tekrar bir kez daha göstereyim. Düz ilmeği bu şekilde alıyorum. Çevirip şişe takıyorum ve örüyorum. Tersi arkasından şimdi normal örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet, ikinci sıradayız. Eğer klasik lastikle başladıysanız aynı şekilde devam edin lastiğe. Benim gibi başladıysanız 2 sıra daha öreceğiz farklı şekilde. Şimdi ilk sıramız şöyle olacak. Bu sırada düzleri örmeden alacağız. Bakın ip arkadayken şimdi bir düz ilmek var. İlk ilmeğim düz. Onu örmeden bu şekilde alıyorum. Sonra ipi öne alıp tersi örüyorum. İpi arkaya alıyorum. Düzü örmeden alıyorum. İpi öne alıp tersi örüyorum. Yani bu sırada düzleri örmüyoruz. Örmeden alıyoruz. Tersleri örüyoruz. Bu şekilde bitirelim bu sırayı da. Evet, tekrar başlangıç noktasındayım. 3. sıradayız. Klasik lastik başlayanlar bu sırayı da dikkate almayıp normal örmeye devam etsinler. Şimdi bu sırada bir önceki sırada yaptığımız işlemin tersini yapacağız. Yani düzleri örüyorum bu defa. Tersleri örmeden alıyorum. Düz ilmeği örüyorum. Tersi örmüyorum. Dikkat edeceğimiz tek şey, bakın düzü örüyorum. Tersi örmüyorum ama ipi öne alarak yapıyorum bu işlemi. Bu sırayı da böyle tamamlayalım. Evet, 3. sırayı da tamamladım. Artık bu esnek başlamaya dair sıralarımız tamamlandı. Şimdi bundan sonra ben de normal lastiğe dönüyorum. Yani düzleri düz, tersleri ters öreceğim. Lastik boyunu ben yaklaşık 2-2,5 santimetre kadar düşündüm. O kadar olana dek örmeye devam edeceğim. Evet, lastiği tamamladım. Uzunluğu 2 santimetre oldu. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şimdi artık düz örgüye geçeceğiz ve yaka düşürme çalışması yapacağız. Şimdi yaka düşürme çalışması nedir? Örgülerde ön ve arka yaka aynı hizada olursa, yani şöyle durursa rahatsız edici bir durum oluşur ön boyun kısmında. Rahatsız eder. Çok konforlu bir kullanım olmaz. Ne yapıyoruz bunu önlemek için? Ön yakanın arkaya göre şöyle biraz daha aşağıda durmasını sağlayacak bir teknik uyguluyoruz. Buna yaka düşürme çalışması diyoruz. Şimdi ben bu çalışmayı yapacağım bu örgüde. Yaklaşık 4 santimetrelik bir yaka düşürme yapacağım. Yani ön yaka arkaya göre 4 santimetre daha aşağıda duracak. Bunu 7 aşamalı yapacağım. Yani 14 sırada yapacağım. Şimdi bakın, small medium beden için şu çizime, large x large için de şu çizime dikkat etmeniz gerekiyor. Hangi bedeni örüyorsanız ona göre sayıları bu çalışmalardan alabilirsiniz. Şimdi ben medium beden yapacağım için bakın şurayı anlatacağım size. Aynı şekilde bunu da uygularsınız. Şimdi bakın, şu bizim başlangıç noktamız, yani bendeki şu yeşil baştan beri var olan işaretleyicinin olduğu nokta örgünün şu arka orta noktası, yani şurası. Şimdi buradan sağa ve sola doğru 15'er ilmek
sayarak ilk noktaları, her iki taraftaki ilk noktaları işaretliyorum. Bu noktalardan itibaren hem sağa hem sola doğru 6'şer ilmek aralıklarla, bakın toplam şu orta noktadan itibaren burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane nokta burada var. 7 tane nokta burada var. En baştakiler 15 ilmek, diğerleri 6 ilmek. Large ve X-Large'da farklı olan tek şey, başlangıçtaki aralıklar yine 15 ilmek, diğer aralıklar 7 ilmek. Sadece bu değişiyor. Bunun sonucunda da önde kalan ilmeklerimiz small için 23, medium için 28, large için 26, x large için 36 ilmek. Şimdi bakın ben bunları işaretledim. İşaretlemeden de yapabiliriz ama bu şekilde daha kolay olur takip etmeniz. Şu orta noktaydı. Buradan itibaren 15 ilmek saydım. İlk işaretleyiciyi yerleştirdim. Yani şuradaki. Sonra 6 ilmek sayarak aralıklarda, bakın bu birinciydi. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane noktayı belirledim. Aynı şekilde bu tarafta da. İlk aralığım 15 ilmek, diğerleri 6 ilmek olmak üzere toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane noktayı işaretledim. Şimdi bu çalışmayı Alman kısa sıralar yöntemini kullanarak yapacağız. Nasıl yapacağımıza birlikte bakalım. Şimdi öncelikle başlangıç noktasına geliyorum. Son ilmeğimi de örüp artık düz örgüye geçeceğim. Lastik bitti. O nedenle bütün ilmekleri düz öreceğim. Şimdi ilk işaretleyicime kadar örüyorum. Evet, şimdi bu ilk noktadan geri dönüş yapacağız. Bunun için ne yapıyorum? Önce ayracı çıkartıyorum. Şimdi normalde yuvarlaklar halinde ve dikişsiz öreceğiz örgümüzü, ama sadece bu yaka düşürme çalışması sırasında önü ve arkası olan örgü şeklinde öreceğiz. Şimdi buradan geriye dönüyorum. Bu döndüğüm noktada ki ilk ilmeği, bu ördüğüm son ilmek yani bu. Onu çift ilmek haline dönüştüreceğim. Bunu nasıl yapıyorum? İpi öne alıp ördüğüm ilmeği sol şişten sağ şişe alıyorum ve şöyle ipimi geriye doğru çekerek, bakın bir tane şöyle tek ilmekti, onu çift ilmek haline dönüştürdüm. Şimdi arka yüzde olduğum için ilmekleri ters öreceğim. O nedenle ipi öne geçirip ters örmeye devam ediyorum. Başlangıç noktasına kadar geleceğim. Ondan sonra onu geçip yine ters örerek bu taraftaki ilk işaretleyiciye kadar geleceğim. Evet, geldim o noktaya. Şimdi yine bu işaretleyiciyi de kaldırıyorum ve tekrar geriye dönüyorum. Şimdi yine bu ördüğüm son ilmeği çift ilmek haline getireceğim. Bunun için ipi yine öne aldım. Son ördüğüm ilmeği sağ şişe alıp şöyle yine geriye doğru çekerek ipimi, bakın tekrar çift ilmek haline dönüştürdüm. Şimdi ön yüzde olduğum için örmeye devam edeceğim. Düz örüyorum. Şimdi burada ilk, bakın şu an görünen ilk ayraçtan 6 ilmek önce geriye döndüğüm ve çift ilmek haline getirdiğim ilmek var. Şimdi onu oraya geldiğimizde anlayacağız zaten. Oraya gelip nasıl ördüğümü göstereyim size. Evet, bakın o çift ilmeğe geldim. Zaten çok net bir şekilde görülüyor bu çift ilmek. Farklı bir görüntüsü var diğer ilmeklere göre. Şimdi onu buraya geldiğimde ikisini, bakın iki ucunu birden tek ilmek olarak öreceğim. İkisinden birden geçirdim şişimi ve tek ilmek olarak ördüm. Burada ilmeği de biraz sıkı tutuyorum. Şimdi ilk noktayı geçtik. İkinci noktaya kadar arada 6 ilmeğimiz var. Onu örüyoruz. Evet, oraya kadar ördüm. Yine bunu çıkartıyorum ve geriye dönüyorum. Yani bu işaretlediğimiz noktalar bize geriye döneceğimiz noktaları göstermiş oluyor. Geriye her dönüşümüzde son ördüğümüz ilmeği çift ilmek haline getiriyoruz. Bunun için ip öndeyken
Ördüğümüz ilmeği soldan sağa alıyoruz ve şöyle ipi geriye çekerek bakın yine çift ilmek haline getirdim. Arka yüzde olduğum için ters öreceğim. Şimdi ters örerek devam edeceğim. Başlangıç noktasını geçip burada ilk çift ilmek haline getirdim. Bakın zaten görünüyor. Bir çift ilmeğe kadar öreceğim. Orada onu göstereceğim tekrar. Evet, geldim bakın o çift ilmeğe. Görüntüsü bu şekilde, yine net bir şekilde anlaşılıyor. Onu da şöyle bakın iki parçasından birden şişimi geçirerek şöyle biraz bollaştırayım. Evet, bu şekilde örüyorum. Yine ipi sıkı tutuyorum bu noktada ve devam edeceğim. Bir sonraki dönüş noktam 6 ilmek sonra 10'a kadar örüyorum. Evet, buraya geldiğimde yine bu işaretleyiciyi çıkartıyorum ve geriye dönüyorum. Bakın hepsi bu şekilde. İşaretlediğim noktalara kadar geliyorum. O noktalarda geriye dönüp çift ilmek oluşturuyorum. Sonra örerken çift ilmeklere geldiğimde o ilmekleri ikiz parçasını birden tutarak tek ilmek şeklinde örüyorum. Bu şekilde bütün bu iki taraftaki işaretlediğim noktaları geri dönerek tamamlayalım. Anlaşıldı sanıyorum. Bunun hepsini tamamladığımızda yaka düşürme çalışmasını da tamamlamış olacağız. O noktada tekrar görüşelim. Ben size nasıl durduğunu yaka düşürmenin o noktada göstereceğim. Şimdi burada bakın yine çift ilmek haline getiriyorum bu döndüğüm ilmeği ve devam ediyorum. Evet, işaretlediğim noktalardan geri dönüşler yaparak örmeye devam ettim. Şu an sadece son bir tane noktam kaldı. Onu da yine birlikte yapalım. Önce oraya kadar geliyorum. Arka sıradayım. Evet, geldim. İşaretleyicimi çıkardım ve geriye döndüm son kez. Ördüğüm son ilmeği yine çift ilmek haline getirdim. Düz örerek devam edeceğim. Artık geri dönüşlerimiz bitti. Şu an bu başlangıç noktasına kadar örüp örgümüzün ne durumda olduğunu göstereceğim size. Evet, örgümüzün şu anki görüntüsü bu şekilde. Ben daha iyi görebilmeniz için misina boyu daha uzun bir şişe geçirdim ilmekleri ve bu şekilde rahatlıkla gösterebiliyorum size. Bakın şimdi şu ön kısımda medium için 28 tane olduğunu söylemiştim. Şu ön kısımda 28 tane ilmeğe henüz hiç dokunmadık. Onlar hala lastik ilmekleriyle duruyor. Yani sonrasında hiç düz örgü örülmedi bu ön kısımda. Ama diğer kısımlarda bakın şöyle yuvarlak bir şekilde artan bir şeyle, oranla düz örgülerimiz oluştu. Bu yaptığımız çalışma sayesinde, bu geri dönüşler sayesinde. Ve şöyle baktığınızda çok güzel bir yuvarlak yaka elde etmiş olduk. Şimdi bu yaka düşürmesi yaptığımız için bakın şöyle bittiğinde örgümüz şöyle duracak. Bakın ön yaka arka yakaya göre daha aşağıda, kullanımı çok daha rahat ve konforlu bir duruma gelmiş oldu. Eğer bu çalışmayı yapmasaydım şöyle duracaktı bakın bittiğinde. Ön yaka arka yaka aynı hizada bu şekilde duracaktı ve ön yakamız boynumuzu rahatsız edecekti. O nedenle bu çalışma örgülerde kaliteyi artıran bir açıkçası özellik ve yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi ben tekrar normal şişe geçireceğim ve artık roba artışlarına başlayacağız. Evet, ilmeklerimi tekrar 40 cm misinalı şişe aldım. Artık roba artırmasına başlayalım. Önce kısaca ne yapacağımızı anlatacağım. Şimdi roba, yuvarlak bir roba olacak bu örgümüz. Yani reglan değil. Reglanlarda 4 noktada artırıyoruz. Yuvarlak bir roba olacağı için aralıklarla, eşit aralıklarla sıra boyunca artırmalar yapacağız. Şimdi bu artırmalarımızın sayısı şuradan sırayla gidelim. 10 tane, 10 kere olacak bütün bedenler için.
Aralıkları, ilmek aralıkları 5 ilk artırmada 5 ilmekte bir artıracağız. Sonraki artırmalarda 6 ilmek, 7 ilmek, 8 ilmek şeklinde devam edecek. Şimdi small ve medium beden için artırma aralıklarımız 7 sırada 1 olacak. Large ve X large için 8 sırada 1 olacak. Şimdi bu söylediklerimi uygulamalı olarak göstereyim size. Başlangıç noktasına geldim. Şimdi 5 ilmekte bir artıracağız. Şimdi toplam mesela ben medium beden örüyorum. 130 ilmeğim var. 5 ilmekte bir artıracağım için 130'u 5'e böldüğümde 26 buluyorum. Yani her artırma sırasında 26 tane ilmek artacak medium için. Bu sayı small için 125 bölü 5 dersek 25. Large için 140 bölü 5 yani 28. X large için 150 bölü 5. 150 bölü 5 30 olacak. Yani bu artırma ilmek sayılarımız her artırmada eşit olacak. Bu artırmaları toplamda 10 kez yapacağız. Şimdi başlangıç noktasındayım. Neydi? İlk artırma 5 ilmekte bir olacak. Bütün bedenlerde aynı. Şimdi 5. ilmeğe kadar örüyorum. Bakın 1, 2, 3, 4. Şimdi 5. ilmekte artırma yapacağım. Bu artırmaların belli olmaması için gizli artırma olması gerekiyor. Ben açıkçası en az belli olan tekniği kullanacağım şimdi. Siz bunu yapmak istemezseniz farklı gizli artırma yöntemlerini de kullanabilirsiniz. Ama biraz daha belli oluyor. Bu açıkçası benim için şu an tercih edeceğim en az belli olan artırma şekli olacak. 1, 2, 3, 4 tane ördüm. 5. ilmeği örüp bir tane artırma yapmam lazım. Yani 5 ilmeği artı ilmeği 6 ilmeğe çıkaracağım. Bakın şu yöntemi kullanıyorum. 5. ilmeği şöyle şişimle alıyorum. Bu ilmeği şişin üzerine tekrar geçiriyorum bu şekilde. Ve burada bir tane örüyorum. Ve bu iki parçasını var, bakın bu ilmeğin iki parçası var. Bir tanesini şişten düşürüyorum. İkincisi hala şişte. Onu da yine normal düz örgü gibi, yani önden batarak örüyorum. Şimdi bakın 4 ilmeğim vardı. 5. ilmekte 2 tane ilmek çıkardım 5. ilmekten ve şu an 6 tane ilmeğe ulaştım. Şimdi aynı şeyi sıra boyunca devam edeceğim. Bakın yine 1, 2, 3, 4 tane ördüm. 5. ilmekte artırma yapacağım. Nasıl yapıyorum? Bakın şöyle şişimi geçiriyorum bu ilmeğe. Düşürüyorum şişten. Şişin üzerinden şöyle arkaya doğru alıyorum ucunu. Ve o ucundan şöyle bir tane örüyorum. Bir parçasını düşürüyorum ilmeğin. İkinci parçasından önden batarak ikinci ilmeği örüyorum. İkinci ilmeğimiz de o artışımız da oldu. Bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane ilmeğe ulaştık. Toplam 5, 5, 10 ilmekten 2 tane artırmış olduk. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 tane ördüm. 5. de aynı işlemi yapıyorum. Son bir kez daha göstereyim. Bakın ilmeği alıyorum. Düşürüyorum şişten. Şişin üzerine geçiriyorum bu şekilde. Burada bir tane örüyorum. Sonra şu ilk parçasını düşürüyorum. İkinci parçasına önden batarak ikinci ilmeği de alıyorum. Bu şekilde 4 örüp 5. de artırmalar yaparak bu artırma sırasını tamamlayalım. Sıranın sonunda 5'in katı olduğu için zaten son ilmeklere denk gelecek. Dilerseniz sonunda bir daha görüşelim. Ben bu sırayı öreyim. Evet, artırmayı yaptım. Son 5 ilmek kaldı. Onu da yine birlikte yapalım. 1, 2, 3, 4 taneyi ördüm. 5. ilmekte yine bakın bu şekilde alıp artırmamı yapıyorum. Dediğim gibi ilmek sayımız 5'in katı olduğu için son ilmeğe de yine artırmamız denk geldi. Şimdi artırma sıramızı tamamladık. 25 tane ilmek, pardon 26 tane ilmeğim arttı benim. 130 ilmekteydim. 156 ilmeğe çıktım. Nasıldı aralıklarımız? Small ve medium bedende 7 sırada bir.
Large ve X large da 8 sırada bir. Şimdi bu 7 sırada bir, ben medium yaptığım için 7 sırada bir artıracağım. Ne demek bu 7 sırada bir? Şimdi bu artırdığım sıra birinci sıraydı. Hatta bunu takip edebilmek için bu son ördüğüm sıraya şöyle bir tane herhangi bir ilmeğine bir işaretleyici yerleştiriyorum. O birinci sıraydı. Şimdi ikinci sırayı örüyorum. Yani toplamda 7 olması için 6 sıra daha öreceğim. Bir artırma sırası artı 6 sıra. Bu sayede 7 sırayı tamamlamış olacağım. Ondan sonraki sırada yine aynı şekilde artırmamı yapacağım. Ama bir sonraki artırma 5 ilmekte bir değil, 6 ilmekte bir olacak. Yani 6. ilmeklerde olacak. Şimdi şunu da söyleyeyim. Bu bir önceki sırada yaka düşürmeden kalan 2 tane, her iki tarafta da birer tane çift ilmeğim vardı. Yeri geldiğinde, onlara geldiğimde onları tek ilmek olarak örüp geçtim. Şimdi bu 6 sırayı evet tamamlayayım ben düz örerek, herhangi bir şey yapmayacağım, artırma yok. Sadece döngüler haricinde düz örerek 6 sırayı tamamlayayım. Bir sonraki artırmada tekrar görüşelim. Evet, 7 sırayı tamamladım. Bakın şu işaretleyici taktığım sıradan itibaren sayarsam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sıram oldu. Şimdi ikinci artırma sırasına geldim. Buna başlayalım birlikte. Başlangıç noktasındayım. Artık bu defa artırma aralığımız, ilmek aralıklarımız 5'ten 6'ya çıktı. Yani 6. ilmekte artırma yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5 tane ördüm. Bu defa 6. ilmekte aynı işlemi yapıyorum. Ne yapıyorduk? Şöyle ilmeği çıkartıyorum. Şişin üzerinden geçirip bir tane örüyorum. Sonra ön parçadan bir tane daha örüyorum. Bir kere daha yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane ördüm. 6. da yine aynı işlemi tekrarlıyorum. Şimdi ikinci artırma sırasını bu şekilde tamamlayacağım. Arada 6 sıra daha öreceğim yine artırmadan, yani 7 sıraya tamamlayacağım. 3. artırma sırasına geleceğim. 3. artırma sırasında artık ilmek aralığımız birinci de 5'ti, ikinci de 6 oldu, üçüncü de 7 olacak. Sonra tekrar 6 sıra öreceğim, 7'ye tamamlayacağım yani. Bir sonrakinde 8 olacak. Şimdi buraya da ben bir tane yine işaretleyici takmak istiyorum. Sıranın takibini yapabilmek için. Bu işaretleyici aynı zamanda şunu da sağlayacak. Bakın ilk artırmada 5. ilmeklerde artırdık. İkinci artırmada 6. ilmekte artırdık. Bir sonraki 7 sırayı tamamladığımda 3. artırma olacak. Orada 7. ilmekte artıracağım. Bir sonrakinde 8, 9 şeklinde gidecek. En son 14. ilmek toplam. Çünkü 10 kere artış yapacağız. En son 14. ilmekte artış yapacağım ve artışları tamamlamış olacağım. Sanıyorum anlaşıldı. Sadece şunu hatırlatayım. Small ve medium bedende 7 sırada bir artırma yapıyorduk. Large ve X large'da 8 sırada bir yapacağız. Onun dışında artırmalarımızı tamamlayalım. O noktada tekrar görüşeceğiz ve orada robanın boyuna bakacağız yeterli olup olmadığına. Yeterli olmazsa bir miktar daha örmeye devam edeceğiz. Evet, artırmaları tamamladım. Bakın şöyle göstereyim size robayı. Toplam 10 kere artırma yaptım. Şurada bakın işaretlemiştim bu işaretleyicilerle arkada. Toplamda 10 artırmamı tamamladım. İlmeklerin yarısını başka bir misinalı şişe aldım. Yine 100 santimetre uzunluğundaki. Bu şekilde hem size gösterebilmek için hem de prova edebilmek için. Şimdi şöyle bir bakalım artırma sayılarımıza, bedenlere göre. Bu yaptığımız artırma sayısına göre bedenler için bakın artırdığımız ilmek sayılarımız şöyle oldu. Small beden için 250, medium için 260, large için 280, X large için 300 ilmek. Şimdi ben medium ördüğüm için toplam 260 tane ilmek artırmış oldum. Başlangıçta ilmek sayım 130'du. Şu anki ilmek sayım 390'a ulaştı.
Şimdi burada sadece bakın small beden için bu artırmalar sonucunda ilmek sayısı tek sayıya ulaşıyor, 375. Bunun çift sayı olmasını istiyoruz. O nedenle son sırada ya da son sıradan bir sonraki sırada bir tane fazladan arkada yine bu arka başlangıç noktasına yakın bir yerde yapabilirsiniz. Bir tane ilmek artırıp 376 yapabilirsiniz small beden için. Bu noktada ilmek sayımızın çift olması iyi olacaktır. Şimdi burada roba uzunluğumuz önemli. Bakın ben roba uzunluklarını yaklaşık olarak burada paylaştım. Small için 21, medium için 22, large için 23, x large için 24. Şimdi ben 22 santimetreyi referans alarak şöyle bakın bu robanın şu reglan derinliğini, yani şuradan yaklaşık işte kol altına gelecek kadar, şöyle kol gibi düşünürsek burayı, şu uzunluğunu yaklaşık bakın 21, 21,5, 22 santimetre kadar yaptım. Bu benim için yeterli bir uzunluk oldu. Şimdi siz bu noktada örgüyü başınızdan geçirip, yani o nedenle bu ikinci bir şişe almak kolaylık sağlayacak. Tek şişte bunu yapamazsınız. Örgüyü başınızdan geçirip prova edebilirsiniz. Ya da bir giysinizin üzerine yine tutarak prova edebilirsiniz. Şu uzunluğun yeterli olduğuna emin olun. Şimdi ben son artırmayı yaptıktan sonra bakın şuradaydı son artırmam. 1, 2, 3, 4 sıra daha örmüş oldum. Bu uzunluğu elde edebilmek için. Siz de artırmalarınız bittikten sonra bu şekilde prova edip gerekli uzunluğu sağlamak için birkaç sıra daha örgünüzü örebilirsiniz. Şimdi artık gövde ve kol ayrımına geldik. Ona geçelim. Evet, ilmekleri tekrar tek şişe aldım ve işaretlemelerini yaptım. Şimdi nasıl yaptığımı söyleyeyim, göstereyim size. Şuradan bakın, şu toplam ilmek sayılarımız şu sırada yazıyordu. Roba bitiş, toplam ilmek sayılarımız bedenlere göre. Şimdi ben medium beden ördüğüm için 390 tane ilmeğim var. Şimdi bunu nasıl ayırıyorum? Bakın birinci sayı, bu şu toplam sayının altında yazan ilk sayı ön ve arkayı gösteriyor. İkinci sayı kol ilmek sayısını gösteriyor. Benim için bu ön ve arka ilmek sayım 117. Kol ilmek sayım 78. Diğer bedenlerde de bakın small için 112'ye 76, large için 126'ya 84, x large için 137'ye 88 bu değerler. Şimdi tekrar medium'a dönelim. Arka ilmek sayım 117, ön ilmek sayım 117, kollar 78. Şimdi 117 tek bir sayı. Onu ikiye böldüğümde 58,5 çıkıyor. Şimdi arka ortada olduğum için bir tarafı 58, şöyle bir tarafına 58, diğer tarafına 59 olacak şekilde paylaştıracağım. Kollar da 78 olacak. Yani bakın şöyle aldım örgümü. Arka ortadan itibaren 58 tane ilmeği saydım bu tarafa doğru. Arkanın yarısını yani. Buraya bir tane ayraç yerleştirdim. Tekrar bu tarafa doğru da 59 ilmek saydım. Buraya da yine bir ayraç yerleştirdim. Bakın bu ilmekler 58 artı 59, yani toplam 117 ilmek benim arka ilmeklerimi oluşturdu. Bu iki işaretleyici arasındaki ilmekler. Sonra devam ettim, buradan itibaren 78 ilmek saydım. Burayı yine işaretledim. Başka bir işaretleyiciyle burası kol oldu. Bu taraftan da yine 78 ilmek saydım. Tekrar işaretledim. Burası da ikinci kolumuz oldu. Geriye kalan bu taraftaki bu 117 ilmek de benim ön ilmeklerim olmuş oldu. Siz de kendi bedeninize göre, burada verdiğim sayılara göre bu işaretlemeleri yapabilirsiniz. Şimdi arka ortadayım. Artık ayırmak için kol ve gövdeyi. Bakın bu arka ortadan ilk kolu işaretlediğim yere kadar öncelikle örüyorum. Evet, bu taraftaki 58 tane ilmeği saydım ve kol için işaretlediğim noktaya geldim. Şimdi burada kol ilmeklerini şöyle bir iplik parçasını bir iğneye geçirdim. Bu ipliğe alacağım. 78 taneydi kol ilmeklerim. Zaten işaretli, bakın bir sonraki işaretleyiciye kadar. Bu ilmekleri şöyle iğneyle bu ipe geçiriyorum. Evet, bütün ilmekleri ipe geçirdim. Şöyle bağlayacağım ipimin uçlarına.
Şimdi kol ilmeklerini ayırdık. Artık bu işaretleyiciyi de çıkarıyorum. Kol ilmeklerini ayırdık. Bu ipte şu an. Şimdi kol altına ilmekler alacağız. Bakın kaç ilmek alacağız? Şuraya belirttim. Kol altı ilave ilmek. Small için 10, medium için 10, large için 10, x large için 12 ilmek. Medium olduğum için 10 ilmek alacağım şimdi. Dilediğiniz yöntemle alabilirsiniz ama ben şöyle göstereceğim. Bakın şimdi şurada ipim, en son ördüğüm ilmek bu. Şöyle ipi parmağıma bir kere, ardından bir kere daha doluyorum ve ilk ipin altından ikinci ipi alarak bir tane ilmek oluşturuyorum. Bir daha göstereyim. Şöyle ve şöyle, sonra bu şekilde. 2 tane ilmek aldım. Toplam 10 tane alıyorum. 10 tane ilmeği aldım. Şimdi bakın, burası arka taraftı. Kol ilmeklerini ayırdık. Burası ön taraf. Arka ile önü şimdi böyle örerek birleştireceğim. Sıkı tutuyorum burada ipi. Ön ilmeklerini örmeye başladım. Kol altını bakın bu şekilde birleştirmiş olduk. Şimdi ön ilmeklerini örelim. Bir sonraki işaretleyiciye kadar aynı şeyi diğer kolda da yapacağız. Evet, ikinci kol ilmeklerine kadar ördüm. Bakın işaretleyiciye kadar geldim. Şimdi onu yine çıkarıyorum. Buradaki bu 78 tane kol ilmeğimi yine ikinci bir ip parçasına geçireceğim. Evet, bu ilmekleri de ipe aldım. Bir işaretleyiciyi de yine çıkartıyorum. İpi bağlıyorum. İkinci kol ilmeklerini de ayırmış olduk. Şimdi yine kol altına aynı şekilde 10 tane ilmek alacağım. Evet, buraya da şimdi 10 tane ilmek aldım. Şimdi diğer tarafla arkanın diğer yarısı ile birleştiriyorum. Ve başlangıç noktasına kadar örüyorum. Evet, başlangıç noktasına kadar ördüm. Bakın şimdi örgümüz ne durumda? Şöyle bakalım. Kol ilmeklerini ayırdık gövdeden, her iki tarafta da. Şöyle göstereyim. Şu an şişte sadece ön ve arka ilmeklerimiz var. 100 santimetrelik misinalı şiş bunlara yeterli oldu. Kol altlarına 10'ar tane ilmek aldık. Bakın. Ve ben bu şişle şimdi örmeye devam edeceğim. Dairesel bir şekilde artık düz olarak öreceğiz. Eksiltme, artırma yapmayacağım. İstediğim boya gelene kadar öreceğim. Şu an kaç tane ilmeğimiz var ona bakalım. Bakın, gövde ilmek sayısı medium için 254 benim durumumda. Bu sayı small için 244, large için 272, x large için 298 olacak bu durumda. Dediğim gibi bundan sonrası artık işin kolay kısmı. Gövde ilmeklerimiz şişte oluştu. Bunu dairesel bir şekilde bu ilmeklerimi örerek istediğim boya, yani lastik noktasına gelene kadar devam edeceğim. Evet, gövdeyi örmeye devam ettim. Kol altından itibaren şöyle ölçeyim. Yaklaşık 24-25 santimetre kadar ördüm. Şimdi ben tabloda şöyle yaklaşık kol altından itibaren önerdiğim uzunlukları paylaştım. Lastik dahil, bel lastiği dahil uzunlukları. Bu tabloda görebilirsiniz. Ben medium ördüğüm için 27 olarak belirttim bu uzunluğu. Şimdi 24-25 santimetre oldu. 2-2,5 santimetrede lastik öreceğim. Bu değere ulaşabilirim. Sizler bu uzunluğunu kendi durumunuza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi artık lastiğe başlıyorum. Yine
başlangıç noktasına geliyorum. Bir düz bir ters klasik lastik öreceğim. Ben şiş numarasını yine aynı tutuyorum. İsterseniz bir numara küçük, yani 3,5'la örüyoruz. 3 numarayla da örebilirsiniz mesela. Şimdi bir düz bir ters şeklinde lastiğe başlayacağım. Bu şekilde yaklaşık 2-2,5 santimetre ya da 3 santimetre ya da istediğiniz kadar lastiği örelim. Ondan sonra görüşelim tekrar. Evet, lastiği ördüm. 2,5 santimetre oldu benim lastiğim. Siz istediğiniz kadar örebilirsiniz. Şimdi ilmekleri kapatarak bitireceğim gövde kısmını. Şimdi öncelikle klasik kapatma yapabiliriz. Nasıl yapıyorum? Şunu çıkartayım artık. Bakın düz ilmekleri düz, tersleri ters öreceğim. Düz ilmeği ördüm. Şimdi ters ilmeği örüyorum. Ve ilk ilmeği ikincinin üzerinden şöyle tutup atlatıyorum. İpin katını düzelteyim. Tekrar gösteriyorum. Sırada yine bir düz ilmek var. Düz örüyorum. İlk ilmeği ikincinin üzerinden şöyle atlatıyorum. Bu kesme tekniğini kullanacaksanız elinizi sıkı tutmayın lütfen. Şimdi bir ters ilmek var. Tersi ters örüyorum ve üzerinden atlatarak kesiyorum. Şimdi bu şekilde kesebiliriz. Klasik ilmeklerimizi kapama yöntemi. Ya da şu an ekranın sağ üst köşesinde göreceğiniz esnek kapama yöntemi var. İğne ile yaptığımız. Onu da yapabilirsiniz. Tercihinize göre hangi şekilde kapatmak isterseniz ilmeklerinizi kapatın ve ona göre gövdeyi bitirelim. Ardından kollara başlayalım. Evet, kolu örmeye başlayalım. İlk iş olarak ipe aldığım kol ilmeklerini şişe geçirdim. Kullandığım şiş 3,5 numara ama misina boyu 40 santimetre. Dikişsiz öreceğim için 40 santimetre misinalı şiş uygun olacaktır. Şimdi hatırlarsanız gövdede kol altında ilmekler almıştık. Ben medium beden için 10 tane ilmek almıştım. Bunun orta noktasını bulacağım. 5 tanesini yani. 1, 2, 3, 4, 5. Şuradan başlıyorum. İpimi bağlayıp şimdi buradan ilmek alarak başlayacağım. Şöyle o aldığım ilmeklerden bakın birer tane her birinden ilmek çıkartıyorum. Beş tanesini bu tarafta çıkartacağım. 5 tanesini de diğer tarafta. Toplam 10 tane olacak. Devam ediyorum. 3 oldu. 4 ve 5 tane ilmeğimi çıkarttım. Şimdi bakın kol ilmeklerine başlamadan önce bu arada bir boşluk var. Burayı kapamak için şöyle şuradan bakın şu aradaki şöyle ilmeğin ara ipliğini şöyle alıyorum. Şişe takıyorum. Ve şimdi kolun ilk ilmeğini bu aldığım ilmekle birlikte örerek alacağım. Hem ilmek sayım artmamış olacak hem de bu ara boşluğu kapatmış olacağım. Bu şekilde birlikte örerek aldım. Bakın arayı kapatmış olduk. Şimdi kalan kol ilmeklerini öreceğim. Buradaki son ilmekten bir önceki ilmeğe kadar onu da öreceğim. Son ilmeğe kadar geleceğim. Evet, son ilmeğe geldim. Şimdi önce onu örmeden alıyorum. Burada da bu aradaki boşluğu yine kapatmamız lazım. Aynı işlemi yapacağım. Şuradan bir ilmek şöyle çıkartıp şişe alıyorum. Ve bu defa ilmeklerin yönünü çevirip bu şekilde sola kesme yapıyorum.
ve bu arayı da kapatmış oluyorum. Şimdi buradan da yine 5 tane ilmek çıkartacağım. Evet, onları da aldım. Şimdi burası örgümüzün orta noktası. Bir işaretleyici yerleştiriyorum ve örmeye artık başlıyorum. Bütün ilmekleri düz bir şekilde bundan sonraki sıralarda öreceğim. Şöyle ilmek sayısına bir bakarsak, medium beden için bakın roba ayrımında 78 ilmekti kol ilmeklerim. Yani ipe geçirdiğim ilmek sayım 78'di. Kol altına 10 tane ilave ilmek almış oldum. Şu an koldaki ilmek sayım 88. Bu sayı diğer bedenler için de burada göründüğü gibi. Siz de ona göre kontrolünüzü yapabilirsiniz. Şimdi ben kol boyu için kol altından itibaren yaklaşık uzunluklar paylaştım burada. Ama bu elbette ki tercihe bağlı. Siz istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz kolu. İsterseniz uzun kollu bile yapabilirsiniz. Şimdi ben buradaki paylaşımıma göre medium beden için 8 santimetre demiştim ve bu lastik dahil, kol ucundaki lastik dahil yaklaşık 2 santimetrelik bir lastik yapmayı planlıyorum. Dolayısıyla 6 santimetre öreceğim. 2 santimetre lastikle ördükten sonra 8 santimetreye ulaşmış olacağım. Şimdi bu kısımdan itibaren düz örgüyle dairesel bir şekilde örerek 6 santimetre olmasını sağlayacağım kol boyunu. Evet, kol altından itibaren 6 santimetre herhangi bir kesme yapmadan ördüm. Şimdi lastiğe başlayacağım bu sırada. Aynı zamanda biraz ilmek kesmek istiyorum. İlmek sayım 88. 8 tanesini keseceğim. 80 ilmekle öreceğim lastiği. 88 ilmekte 8 ilmek kesebilmek için 11 ilmekte bir kesme yapmam gerekir. Şimdi aynı zamanda lastiğe başlıyorum bu sırayla birlikte. Düzle başlıyorum. Bir düz, bir ters. 10. ilmeğe kadar gelelim. Dokuz tane ördüm. 10. ilmeği bakın şöyle ters ilmek bu ilmek. Yanındaki ilmekle birlikte alıp örersem 11 ilmekte bir tane ilmek kesmiş oldum. Bu şekilde her 11 ilmekte bir ilmek keserek hem bu sırada ilmek sayımı 80'e düşüreceğim hem de lastiğe başlamış olacağım. Bir düz bir ters şeklinde ve kesmeleri yaparak devam edeceğim. 2 santimetre kadar lastik örmeyi düşünüyorum bu şekilde. Bu sırada kestikten sonra normal lastikle devam edeceğim. Sonrasında da bu etek ucunda hangi kesme tekniğini kullandıysanız aynı yöntemle yine ilmekleri keserek kolu tamamlayabilirsiniz. Ben de şimdi öyle yapacağım. Diğer kolda tamamen birebir aynı olacak zaten. Onu da tamamlayıp örgümü bitireceğim. Evet, örgüyü tamamlayıp ardından blokladım. Son halini şöyle sizinle paylaşayım. Sade, klasik, kullanışlı bir bluz oldu. Böylece bu videoda anlatacaklarımın sonuna geldim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımı takip etmeyi unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.